Веза а, сийлахь а волуш волчу Дала и ламаз бисмил шен лайна юккъехь долуш долу къамел ду боху. Ах шен къамел ду, ах шен ду, ах шен лайний, шаьш шинний юккъехь декъна ша боху Дала, шений, шен лайний юккъехь декъна ша бисмил. Хьо ламаз тӀе дӀа а хӀоьттина, хьо бисмил деш волавелча, хьо веза а, сийлахь а волуш волчу Делаца къамел деш ву хьо. Хьо бисмил даьккхина, хьо ламаз бисмил деш волавелча, «Алхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин» ахь ма аьллехь, Дала олу боху хьоьга: «Маджжадани Ӏабди», шен малайкашна хьалха олу боху Дала, оцу шен лайно хастам би-кх шена олу боху. «Фа иза къалал Ӏабду ар-Рахьманир-Рахьим» ахь аьлча, къала Аллаху ТаӀала: «Асна Ӏалаййа Ӏабди», оцу шен лайно хастийкх ша олу боху. «Ва иза къала Малики йовмиддин» аьллачу заманчохь юха а олу-кх Дала, хьовсай шайн шен малайкаш. Ас шена ша кхуллучу заманчохь Ӏеса хир бу баьхна болуш болчу оцу шен лайно хастави-кх ша олу боху Дала шен малайкашна хьалха. «Фа иза къалал Ӏабду ийяка наӀбуду ва ийяка настаӀин» аьлча, эцу метте кхаьччу заманчохь Дала олу боху: «ХӀаза байни ва байна Ӏабди», хӀара ю-кх шений, шен лайний юккъехь йолуш йолу меттиг хӀара ю олу боху, эцциг кхаьччу заманчохь. Эццехь олу боху Дала: «ХӀинца хьадеха шега, шен лай, ахь дехнарг лур ду ша хьуна», олу боху, эцу метте кхаьчча. ТӀаккха доьху ахь: «Ихдинас сиратал мустакъим, хӀан везан Дела, нийсачу новкъа нисдехьа тхо», олий, ахь доьху тӀаккха кхидӀа. Шегара нийсо хуьлийла-кх хьуна, олу боху Дала хьуна, ахь и къамел дичи дуьхьал. Шегара нийсо хуьлийла хьуна, тахана дуьненахь, кхана долуш къематдийнахь Дала дуьхьал олу хьуна. «Сиратал лазина анӀамта Ӏалайхим». Везан Дела, ахь шайна ниӀмат делла болчу нехан некъа тӀе нисвехьа со ахь аьлча, шена дукха везаш волчу шен элчанийн шапаӀат хуьлийла хьуна олу боху Дала хьуна эццехь жайнахь. «ГӀайрил магӀдуби Ӏалайхим валаддаллин» аьлла, тиллаш боцуш аьлла, эцу меттигехь эрмалой, жуьгтий а царех воцуш, везан Дела, вокхун Дела, нийсачу новкъа тӀехь нисвехьа со аьлла, ахь эцу меттехь аьлча, «фа ва Ӏиззати ва джалали», шен возаллех, шен сийлаллех ша чӀагӀо ма йо хьуна, хӀай шен лай. Декъала хилла болчу нехан тептар чу дӀа ма вазвий ша хьо, дакъазбелла болчу нехан тептар чу дӀа а ваьккхина олий, веза волуш волчу Дала хьоьга къамел до боху. Ахь бисмил доьшучу заман чохь хьо ламаз дӀахӀоьттича хьайн Делаца къамел деш ву-кх хьо. ЦӀена бакъдолчу къамелехь, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадеанчу къамелехь ду иза. Хьайн Делаца къамел деш ву хьо. Цундела ламаз тӀе хӀуттуш волуш волу стаг, цундела олу вай, цхьа бен-башхочу ма хӀоттахьара олий. Цхьа бен-башхочу ма хӀоттахьара, хӀунда аьлча нагахь санна а хила муьлхха а вайх хьаваьккхича, оцу веза хила волчу Далла гергахь шен меттиг мичахь ю хаа лууш волахь стаг. Тахана хьо висинчу меттехь, везан Дела, хьуна гергахь со мича меттехь ву техьа? Дакъазваьллачу меттехь ву техьа со, я лахарчу меттехь ву техьа со, я декъала хилчу нахана юкъахь ву техьа со, я лакхарчу меттехь ву техьа со аьлла, хьо ойла еш, хьо хаа лууш валахь. ХӀун боху Ӏелим наха? И веза хила волуш волу Дела хьайна гергахь мича меттехь ву хьажахь боху хьоьга, тӀаккха хуур ду хьуна, ахь цхьаьнгге хетта а ца доьшуш. И веза хила волуш волу Дела хьайна гергахь муха ву хьажа, и Дела хьуна гергахь хиларе терра ву хьуна Далла хьо гергахь. Хьо бен-башха воцуш, муха хоьттича а мага а мегаш, Далла хьалха Делаца къамел дан хьо дӀахӀуттуш валахь, хьуна дӀахаийла, хьо Далла гергахь бен-башха воций. Цундела ша ламазе хӀуттучу заман чохь шен тӀехула йолуш йолу, элчано ма аьлла, цӀена шен бух болчу хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш ламазе дӀахӀуттучу заман чохь шайн хазалла хьаэцалаш аьлла. Шаьш ламазе дӀахӀуттучу заман чохь шайн хазалла хьаэцалаш, и бохург хӀун ду? Хаза тӀе духар долаш, коьрта хӀума тиллаш, далахь тӀе хаза хьожох Ӏатар толаш. Шен меженаш дӀахӀоттарца ницкъ кхачар бараме оцу веза хила волуш волу Далла хьалха хьасталой, нисса дӀахӀотталахь боху. Оцу кепара ду.